Tha an t-àm ann airson Sealg Slime! Feumaidh mi fhìn agus Zach na stòragan dha na h-uighean a tha seo a thoirt a-mach às an slime. Agus ge bith cò lorgas barrachd, 's iadsan a bhuannaicheas, ach airson cùisean a dhèanamh nas duilghe, tha na speuclairean seo oirnn a bhios a' toirt air a h-uile càil a bhith bun-os-cionn. Ò, chan eil mi deiseil, chan eil. A-nis. Trì, dhà, aon, tòisich. Ceart. Tha mise actually. Ò, tha math. Carson a tha e blàth? Ò, cha toil leam sin. Càit a bheil a' bhall? Ò, tha sin grod. Carson a tha? Ò, yeah. Ò, ach saoilidh mi, gheibh mi, 's dòcha, gheibh mi, nach eil mi àrd gu leòr son bhiodh sinn na faighinn a bh' ann. Chan eil mi cinnteach a bhith sreap, Becca. Chan eil mi sreap. Ò, mo. Agus bhiodh fios agad sin nam b' fheàrr faicinn. Becca, carson a tha an slime blàth? Chan eil fhios agam. Cha toil leam sin idir. Am b' fheàrr leat slime fuar? Ò, Max Maran. Ma, aye. Cha do, ò, duilich, tha mi actually, tha mi an dòchas gum bi mi Ò, mo chreach. Càit a bheil mi a' faighinn tòrr? Cha do ruig mi orra, cha do ruig mi orra gu seo. Cha do ruig mi smeach gu seo ceart. Ò, ruig mi fear eile. Ha ha. Chan eil sibhse, chan eil. Ò, cha mhòr nach do chaidh e a-mach às mo làimh. Nise, chan eil sibhse aig an taigh a' faireachdainn seo. Ach tha e grànda. Tha sin sleamhainn agus grod. Cò bhuannaich? Mise. Ò, bhuannaich mise. Tòrr a bharrachd agamsa. Tòrr agadsa. Och, tha sin grànda.